Moai o maia se o tatou aleanga whaaleanganga. A wale ne yaso fou a tatou au lia i le alofa maleanga le lei o lo tatou ali. Ai o maia se o tatou tapua i atu i le atua. Le ali ie e oli le tupu i lo malosi. E matua fia lava ia i lau whaolatanga. Ua e fo ina ia te ia le mana o lona lotu. Ua e le whaafiti fo ia te ia le mea na ole atu ai o na lau ngutu. Tātou te talo mo le angangpa ia. Awelo mātou whaatau wa ai. Awelo mātou whaatau wa ai. Le atu wai. Awina mai lo wanganga pa ia e mafuta ina i mātou. E ala i le tapua inga wa mātou whaia. Ina ia mātou tapua i atu ai ma le whaamaoni o mātou loto i la wafio. Ona o lau suafa Yesu. Amen. O le whaita wina o le tusi pa ia. Tusi filifilia mai le whianga inga tuai. Tupu mua lo na mata upu e sifulu ma le tolu. Fai upu mua se i whaangata e le sifulu. O te whaita wina le fai upu e ono. Ua filifilia e whai mamatua o le launga. Whaafufonga o a fionga pa ia le atua. O na whai atu lea o le tupu. Ua whaapea atu i le tangata o le atua. Ia e ai oi atu i luma o le alii lo watua. Ma e te talo atu mo au. Ina ia toe le lei lo ulima. Ona ai oi ai lea o le tangata o le atua i luma o le alii. Ona toe le lei lea o le lima o le tupu. Ua peio ana mua. Ia whaamanuia mai le atua e ala i le whaita wina o la na fionga pa ia. Ma ia tu mauatu ia te ia lona lava vi inga nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa malu o le atua ta maa le alo. Ma le anganga pa ia. Ua maua le matua o le launga mai le tusi sa whaita wina. Tupu mua lo nam ta upe se fulu ma le tolu. Ua filifilia se vaenga o le whai upe ono. E whai lea ma matua o le launga. E whaapea lo na whaita wina. O na whai atu lea o le tupu. Ua whaapea atu i le tangata o le atua. Ia e ai o atu i luma o le alii lo watua. Ma e te talo atu mo au. Manatu au tu o le ne yaso, mai le whaasina manga le tusi whaita waso le ekalesia. Whaamangalo atu i au fili. Whaamangalo atu i au fili. Forgive your enemies. Forgive your enemies. O le upu whaamangalo. O se upu e talianga tae so o se tangata. Ai atu i fofoi ilo na whaatinonga. E ese le whaingata. Ai sea. Leanga foi o le nei soifuanga o lo o tātou wola, ma soifua ai. O se o langa e whaite tengata. O na e lea i lava se isi e mana o e ola to i lalo. Ai o le fesili. Ai se ana mafua ai o na maliulo tātou whaola Yesu Keriso. E moni. Na maliu ina ia maangalo oe, maau ma i tātou umalava o tangata angasala. O le maliu ai o Yesu. E lua lava ni fe au tāua o lo o momoli mai ai. Ele ngata i le whaamangaloina o a tātou angasala.
Ai olo o au mai ai fo'i ma se whaataitainga mo i tātou. E ala lea i le fe whaamangalo ai. E pei ona iai le manatu au tu o le nei aso. Ia whaamangalo atu i au fili. O le tala ia i Repoamo. Ina ua avea o ia matupu. Ai o se whaanoa noanga i le taimi na avea ai o ia matupu. Awa ua sila e fofonga o le atua. Ua avea le filifili ai o Repoamo e whai matupu. Ua avea maala wana le iloa ai le atua. Ua fia pule. Ua fia sili. Ua le aise alofa. Ua manatu i fo lava o ia wana o ia lava. Ua o lava i le mea e le te tau ona ia whaia. Ua ia whaia lava. Le tangata ua le aise wha moe moe i le atua. Ua ngalo ona o le tofi ua ia tau ave. Ai le o le fina ngalo lea o le atua. So se tangata lava e filifilia e le atua i se tofi mawalunga. E mauti noa, le tele o mea alofa e tuuina iai e le atua. Na te tau ave ai ma whaatino ai le ngaluenga. Ai whaasilisili lava le alofa. Ai ona o le tangata lava ia. E maua loa manuia ngalo le atua. Na lilo ia i Repoamo o le tangata o le atua na la fe tau talai. O le ala lea sa whaalia i lava lo na whaamawalunga. I lona mawhauwhau. O ia o le tupu. Ioi. O le ala le iunga na o iai. Na toe i ulava ina ai oi. Aisea. Leanga ele ai se isi tupu e sili atu i le atua. Ai o le fina ngalo o le atua. Na te whaama ngalo i tangata. E le mana o le atua e saisaitia pea se tangata i sana a mio leanga. Ai o lona fina ngalo. Ia whaama ngalo tangata uma mai a la tō ngasala. Sa moa le atu nupele. O se fe au fo i lea mo i tātou le nei tae au. Awane i avea o tātou tofi maala tātou te whaangalo ai le atua malo na fina ngalo. Leanga o tātou tofi na wala awina ai tātou e le atua. A ia tātou tau mawhai e whaatino, ma whaasoa atu me alofa ale atua na ia fōa i mai mo i tātou. Sa moae, o le fina ngalo o le atua mo i tātou. Ia tātou maua whaatasi le loto fe whaamangalo ai. Awane ingoto le lao e ita pea. A ia e whaamangalo atu i lo uso, o loutu angane, o loutu a whawhine, o loutu a oi. Ia tātou manatua, e lea i lava se isi e tū whaamaunga i le nei o langa tātou te wheo lai. Ai ia lava le taimi, e wala au mai ai lo tātou matai. Ai o loo whaapea o na whai. Soifua o na Yesu. Si o tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. E pa ia la ua fio le na whaia le langi ma le lalolangi. O la ua fio mai le amatanga se ia o le ngātaanga. Wa mātou ia i le neita e au i lo mātango fie. Ina ua e whao popo ina le nei aso i aso lo mātou wola. Le soifua o tangata anu o Samoa, ai maise le nei lalolangi atoa. Whaafetai au whaamanuianga ia i mātou i so o seala. Ai maise ai lo mātou mālosi whaafowina. Tamā, wa mātou i oe matalitonu, o oe lava o le atua alofa, e te le tu ulafua ina i mātou. Ai whaasili la mātou whaafetai o no lo walopele Yesu ke riso lo mātou whaola.
O lena maliu i le sa taru awa lava i mātou le whanau angasala. Fo i la wa fio le vi inga nei se ia o le whaavavau lava. Ta malo fai, wha mole mole, wha mangalo i mātou le whanau angasala. E si la fia o mātou tangata le atu atoa i o luma. Mātou wha ato ese i la wa fio ta maa wha mole mole wha mangalo o mātou sise mangasala. O mātou whanau nau ta inga i la wa fio. Wa walona e si la fia, o i mātou lava o se whanau fia whai manuia. Anga lelei mai la wa fio, wha manuia lo watunu o Samoa. Ai maise le nei la lolangi atoa. Ia iai au a awanga lelei, wha malu mai au a awanga lelei lunga ia i mātou uma. Ina ia wha penao na maua pea i Samoa le nei, le file mu mai la wa fio. Le tuolo mātou tamaa. O le nala mātou tatalo. Tu mau mai ai lunga o Samoa ma le nei la lolangi atoa le manuia oe le tuolo mātou tamaa. Whaatasi malo wanganga pa ia e mafuta ina i mātou. Nei se ia o le whaavavau lava. Ameni.